Kodurahade kasutamine tekkis hädasunnil ja kasvas kiiresti. Igal kodurahal oli oma nimetus. Eestis kasutati leivaraha, zetteleid ja näiteks klubisid. On olnud lihtsalt rahapuudus, riikliku rahapuudus. Ja nii see algas ka siis juba 18. sajandi lõpul Eestis, kui siin tekkisid klubid. Klubid olid nagu klubid ikka, pakkusid oma külastajatele igasuguseid teenuseid, lehti lugeda, mänge mängida, kerget teinet. Aga siis selgus, et peen raha polnud, sellepärast, et Venemaa sõdis selle ajal. Venemaal oli lastud sõjatarbeks välja tohutus kogustes paperraha. Paperraha kurss metallraha suhtes hakkas langema, metallraha kadus seetõttu käibelt ja siis olidki klubid sunnitud ise papitükkidele rahanumbreid trükkima ja neid siis kasutama oma igapäevases töös ja elus. Tõnu Karu enda huvi kodurahade vastu algas ühest oksjonist. Asi viis peagi liivarahani, mida andis välja Tartu linn. Liivaraha anti neile, kes midagi linnale ehitas. Selle papitüki eest sai minna linna liivaauku ja sealt tasuks koorma liiva, mida ehitaja siis omakorda maha sai müüa. Nägin Postimehes ühte, ma ei tea, kas nüüd August Matjas või Matjas August Haageni joonistust, vaade Tartu linnale liiva august. Sain selle jälile, kus ta on, see on siis Tartu kunstimuuseumis on see originaal, sealt sain korraliku tõmise, saatsin selle oma heale kolleegile Tartus Madis Tammeorule ja ütlesin, vaata, seal joonistuse peal olid paar kirikut oli näha, et vaata nende kirikute asende järgi, kus kohas see liiva auk võis olla. No tahtsin ühte asja lõpuni teada saada. Ja mingi 5-6 tunni pärast Madis saatis juba mulle selle koordinaadid ja aadressid. Näitusel on kokku väljas üle 100 ajaloolise maksevahendi. Näitus on avatud kuni 27. aprillini.